Fanwege de coronakrisis giet alles oars as gewoanwei. Mar de saken, dy gean noch wol gewoan troch. Wat as je auto noch wol foar de APK moat en de auto noch gewoan nedich binne, mar je eigentlik net de doar út wolle? By autobedriuw Boersma yn Wâlterswâld ha se in kreative oplossing hjirfoar betocht. We ha wat oanpassingen dien. We ha de minsken meie eigentlik net mear yn de werkplits komme. We wolle de klanten dêr net mear yn ha. We ha ien yngong, dêr ha we in tafel stean mei gel, wêr't de minsken hun hannen oan skjinmeitsje kinne. Wy hâlde ôfstân. Wy fûstkje net mear. Wy stelle ús altyd wol even netsjes foar. Mar normaal jouwe je de minsken netsjes in hân. En dat binne eigentlik ús oanpassingen. Op dizze wize kin it autobedriuw toch gewoan trochdraaie. Al hat it coronafirus fansels grutte gefolgen. Dat merke we uiteraard wol. Yn de werkpleats APK en ûnderhâld giet hartstikke moai troch. De ferkeap, dêr merke we natuerlik wol wat yn dat we gewoan minder aanloop ha. Der wurdt in protte maild en belle. De showroombesoeken binne wat minder, mar wy meie noch net kleie, gelokkich. Boersma is ek berger yn de regio Noardeast-Fryslân. No't it folle minder drok is op de diken, barre der fansels ek in stik minder ûngefallen. We ha mei it APK en ûnderhâld ha we ek wat op fûn. Wy dienen dat ek altyd al, haal- en brengservice. We ha in bergsbedriuw, dêr is it gewoan wat rustiger. Der is minder ferkear op de dyk. Dus pechgefallen nimme wat ôf, oanridingen nimme wat ôf. Dêr sette wy ús no ús bergingstrucks foar yn om de auto's by de minsken wei te heljen en wer werom te bringen as stikje service. Wat bysûnder is, wy dogge ús wurk altyd op deselde manier sa't wy it al mear as 40 jier dogge. En dat bliuwe sa ek trochgean. Dy haal- en brengservice dy hienen wy ek altyd al. No sette we it nei minsken, sette we it yn de krante om minsken der mear op te attendearjen. Ek, ik probearje nije klanten wer binnen dêr mei te heljen.